Sut y gall y Ganolfan Byd Gwaith eich helpu recriwtio? Ydych chi'n recriwtio? Yna ystyrwch y Ganolfan Byd Gwaith. Mae gennym lawer o ymgeiswyr o safon a gallwn helpu ddod o hyd i'r rhai sy'n iawn i chi. Pinai ar gyfer un swyddwag neu lawer ohonynt. Rydym yma i helpu cyflogwyr i recriwtio, datblygu a chadw pobl o safon a helpu'ch sefydliad i ffynnu. Gall ein harbenigwyr lleol eich cynorthwyo i ddod o hyd i'r dalent rydych yn chwilio amdani i dyfu eich busnes. Bydd ein hymgynghorwyr cyflogwyr yn gweithio gyda chi i ddeall anghenion eich busnes a datblygu cynllun recriwtio wedi'i deilwra sy'n rhoi cymorth i chi trwy gydol y broses. Byddwn yn dod o hyd i ymgeiswyr gwych yn cynghori ar dreialon gwaith hyfforddi cyn cyflogi, hyfforddiant sector benodol ac unrhyw gyllid lleol sydd ar gael i'ch helpu lenwi'ch swyddi gwag. Gallwn helpu sicrhau bod eich cyfleoedd yn hygyrch i'r gronfa ehangaf o ddarpar ymgeiswyr, gan sicrhau nad ydych yn colli allan ar ymgeiswyr anabl talentog, a gallwn ddarparu gwybodaeth am y cynllun hyderus o ran anabledd, y pasbort addasu iechyd a mynediad at waith. Mae cymorth ychwanegol ar gael i gyflogwyr sydd wedi ymrwymo i greu cyfleoedd i rheini allai fod angen mwy o help i sicrhau swyddi. Mae hyn yn cynnwys cyngor ar ysgrifennu disgrifiadau swydd, hyrwyddo'ch swyddi gwag mewn canolfannau gwaith lleol, sgrinio ymgeiswyr ymlaen llaw, gan ddarparu restr fer o'r bobl fwyaf addas i chi, a'ch gwahodd i ddigwyddiadau recriwtio lleol. Gallwn hefyd gynnig defnyddio ein cyfleusterau canolfan gwaith, fel ystafelloedd ar gyfer cyfweliadau neu ystafelloedd technoleg wybodaeth ar gyfer digwyddiadau hyfforddi. Mae cyfleusterau'n amrywio ledled y wlad. Siaradwch a'ch ymgynghorwyr cyflogwyr i drafod yr hyn sydd ar gael. Gallwch hefyd hysbysebu eich swyddi ar-lein trwy'n gwasanaeth dod o hyd i swydd. Mae miliynau o bobl yn ei weld bob wythnos. Gyda'n gilydd gallwn wneud gwahaniaeth gwirioneddol i fywydau ceiswyr gwaith ar gymuned leol. I gael ragor o wybodaeth, cysylltwch â wasanaethau cyflogwyr trwy gwblhau'r ffurflen ymholiadau ar-lein sydd i'w chael ar www.gov.uk. Chwiliwch am help i recriwtwyr. Gall defnyddwyr iaith arwyddion Prydain gysylltu â'r gwasanaeth cyfnewid fideo. I wneud hyn, ewch i Fel arall, gallwch ddefnyddio rhif y ffôn testun 0800 169 172 neu ffôn 0800 169 178. Mae llinellau ar agor o ddydd Llun i ddydd Gwener, 9 o'r gloch y bore i 5 y prynhawn.